Emerate FA, the blood vitamin. Buong-buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Malanito ng seldangkan init sa luwas. Duman sa mga maraluwasay ng residensya, magdara po kamunin mga pamando. Tama mga pagkakataon na bigla na sanang nag-uuran. And of course, duman sa mga biyaheros ta, ingat-ingat lang po tabi ka mo. Duman sa mga maharali sa harong, nasituit po tabi na kunwara man sana Kuya Nemski magamit ni na kuryente, ibabaan fuse, itong susna sa fuse box bagat, aning maibitaran ta just in case mag-run out, tapos biglang balik ang kuryente. Ani bakaan, sa halang kaw na voltahe Kuya Nems, kunwara nin mga, mga regulator baga, bigla na sana nagpupuros nga ang mga appliances dyan. And then dyan na nagpupuon ang mga sulo, tabat at sa syudad ng Legazpi kasuhapon, igwanin duwa. Day pa nga ni na na-declare na fire out, fire under control pa sa na dyan sa may puro 4 kan tula-tula. Bigla na naman na nag-pull out sa mga personahes ka na Bureau of Fire Protection. Taigwa manin sa rong residential area dyan sa Barangay Bita nasa tulong harong na-affectaran kay ni. And then may saro duman Kuya Nems na 60-year-old na injured. Basado po yan sa informasyon na ipanaluwas ka na Bureau of Fire Protection. Maray na pagkauto dyan sa BFP Legazpi sa panginganot ni Fire Senior Inspector Joris Ray Oyardo, ang City Fire Marshal, and then siya kasuhapon sa Ground Commander dyan sa Sulo sa Barangay Bita and then duman sa sarong residensya man sa Barangay Tula-Tula, ang nagserbi man duman na Ground Commander. Deputy Fire Marshal na palan su Barkada ni Joshua and ni VP Henry, si Senior Fire Officer Gary Santander. Sir, maray na pagkauto po sa imo, and then sa syempre sa mga personahes kan BFP Legazpi sa makaskas na pagresponde kasuhapon ta nag-abot lang sa first alarm itong nangyaring duwang sulo dyan sa duwang barangay digdi sa syudad kan Legazpi. And of course, pasalamatan ta itong su BFP Santo Domingo, BFP Daraga, and then ining su Legazpi Chinese-Filipino Fire Volunteer Brigade, itong sa mga tugang tang Chinese na niyaon po digdi sa Filipino-Chinese na niyaon po digdi sa Legazpi na sa saindang tabang man and makaskas man na pagresponde sa sharing ng mga sitwasyon, and then tanganing maisalbar itong mga propriedades, although ongoing pa kaya ang ngunyan so investigation kan BFP kung pera su kabilugan na danyos po ka nasabing sulo sa duwang barangay na iyan. Pero ang good news dahilan po tawara ni nagadan ang makamundo lang ta sa may sarong 60 years old na lolo na gari ang ura duman kay naka-indicate sa report kan BFP kung anong klaseng injury ang natamo niya. Pero nabasa ako duman sa post kan DSWD Bicol ta nagtaon naman ininin asistensya. Gari na sa 3rd degree burn ang sinapar ka ining 60 years old na lolo. And of course, and as of now, nagpaparahay na po ini sa ospital digdi po sa syudad kan Legazpi. Dapol na mga pangyayari sa palibot. Nasuhapon siya, may nagsend sa kuya. So, Chief Invest kan Legazpi PNP. Naramdaman mo su fiesta dyan sa may partikan Bigaa. May duwang lalaki na sinaksak habang, syempre pag fiesta baga, may may buro-barailihan. May sinaksak dyan ka nakalihis na
Nobyembre 5. Kaso bago may tigsan sa kuya si Sir Gary Santander na duman sa barangay Ninda, may saro siya na supiso wifi baga siya na nauuso sa mga barangay. May duwang persona, duwang lalaki na sakainin motorsiklo. So saro, naghahalata sa iyang motorsiklo. So saro, perasahan na tinangkas. So ito bagang so tigoulugan ki piso 5, itong su unit kan piso wifi. And sa ngunyan, nagpost na si Kapitan Minya kan barangay Buyuan, Kapitan Ronaldo Minya, na kung si Isay man ang nakakamid bid. Sabi digdi sa post ni Kapitan Ronaldo Minya, ini an sa laog kan Purok 1 kan barangay Buyuan, Legazpi City. Nagaabas kan piso wifi an si Isay man nakamid bid sa duwang ini, mataw an barangay Buyuan nin 10,000 pesos na pabuya o reward sa si Isay man po na mga katuro asin may tataram an mga pangaran ka ini asin kun mga taga-sain an mga mahabas na ini. Sabi niya digdi, an pakiuro niya duman sa mga Facebook users, paki-share daapuan sa iyang post tanganing mas dakulan makahiling and posible sa paagikan na Facebook post na ini ni Kapitan Ronaldo Minya. Matatauanin na oportunidad an publiko na just in case midbid ninda itong persona. Tawara man kuya namski, dai man naka-helmet, dai man naka-mask, basta wala ki anything na nakataklob sa pando. Kaya posibleng ma-identify ini or posibleng duman sa barangay kuya Nems. Siyempre, pag maluwas ka baga sa highway, kaipuhan mong naka-helmet, nakataltag dyan ang mga kapulisan. Data aram kung hali ini sa kataraning na barangay, ta medyo sur na baga na parte ang barangay Buyuan. And then, ang problema lang kuya Nems, not necessarily talagang problema. Taan mga tinampo po baga dyan, bulusot-bulusot na. Dakol dyan na mga diversion na pwede mong agihan, koronektado na po yan sa mga pagtaraning na barangay. Tibaad lamang tabi midbid nindo ining personang ini. So lalaki, nasaro, naka-jacket, ito so naging lookout, tapos ito so nag-drive kan getaway vehicle nindang motorsiklo. Tapos so lalaking nagkuha ka mismo ka itong su unit kan piso wifi. Nakaputi nin bado, naka-short, nakakalo na kulay puti. Nangyari po ini dyan sa may parte kan Purok 1 kan Barangay Buyuan, Legazpi City. Sana lamang magkasurusog ini. And then mapulpog an sa indang mga bitis, mga kamot, apera pa sa kasong mga kampang ninda. Dahil nga ni po digdi sa pangaabas. Duman sa insidente kang pananaksak dyan sa Barangay Bigaa. Sabi ni Police Executive Master Sergeant Carlos Pania, ang Chief Invest kan na LCPS. Tulos man na nadakop ining personang ini, and then basara duman sa mga bystanders na nakahilingkan pangyayari, itong personang ito o itong suspect na ito, uninvolved talaga duman sa day pagkakaunawaan sa mainit na diskusyon, isutugang niya. Kumbaga Kuya Nems, nagsurog sa na ining lalaking ini na nagsaksak sa may partikan taggiliran, digdi sa may partikan kilikili. May saro sa mga biktima na may saksak sa payo tapos sa likod. Na ngunya, nasa estable naman po ang kondisyon. And then itong 36 years old na suspetsado, ipuan himas rehas ngunyan dyan sa Legazpi City Police Station dahil ta siya ang nakakampang sa kasong frustrated murder po tabi. Grabe ang mga pangyayari di sa palibot, kaya ingat-ingat lang kamo. Ingat-ingat lang po tabi sa Indo dyan. And maray na pag-go to dyan sa Ravax sa Castilla, Sorsogon. Ma'am Tet, aram ko ini o konsain ini ong Purok Sunflower. Tapag Sunday, dyan ang market day kan, marketplace kan mga taga-barangay Kagbakong. Aram ko ini Ma'am Tet na purok na ini. Kaya duman sa mga nakagat nin ayam or na scratch. Dyan sa may southern part ng Legazpi, sa Barii, San Francisco, Buenavista. Tapos dyan sa may parte kan Sugoy. Aranina ando dumana nindo. Den na nindo kay puan magpa-Legazpi. Along the road lang po iyan. Sa inutan po kan Castilla District Hospital. Dyan po iyan sa Kumadkad. Ining Purok Sunflower, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Open na po ang branch dyan kan Ravax Animal Bite Center o Center. Maray na pag-go to Ma'am Tet. And salamat sa imong ayuda. Ugmaon sa saro katawo.
Ang sa kuyang ka-partner, sila na technical, maray na pagkauto kay Kuya King Reynaldo, listening and watching from Bunker 1. Kay Kuya King, good health po, pirmi. Ang sa kuyang ka-partner sa technical, si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez, sa production siya. Ako po ang salong nakaibahan ko na napagkauto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba?